Alo. Azul a Ɛli, amek i tettiliḍ? Azul a Muḥend, ṣafi, aṭas ayagi. Wallah, iɛedda lqern ayakini. Ayagi, acḥal ayagi, nqeṣṣer ciṭuḥ. Ttafeɣ-k lexbarat, tettkupiyiḍ, tikkelt txedmeḍ direct. Tiswiɛin d les directs, tiswiɛin mačči les directs. C'est parce que tenqes l'actualité, hein. Donc, tiswiɛin ad xedmeɣ kan akka une petite information, newt ad nɛeddi. Mi tura bdan ttuɣalen-d isallen, plus diɣenni bdiɣ akked système ttamélioriɣ. Ncallah ad nsili akka ɣef 9, akken neqqar, ɣef 9 ḥaca ma neɛya, ɣef 9 alamma neɛya. Voilà. Amek i tettiliḍ a Ɛli, ça va? Ça va, alḥemdulillah, ça va. Aql-aɣ d ageffur ass-agi, dagi. D ageffur, ah? D ageffur, mois d'août dagi, ṣṣbeḥ d ageffur. Mois d'août dagi, waqila, icceḍ merrtayen yiṭij, sinon tura d ageffur ass-agi. Eh ben, nekni dagi ncedha ageffur. Wala ncedha ageffur, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Yeḥma lḥal, acḥal ayagi yeḥma lḥal, yugi ad yekkes. Yugi ad yekkes akk lḥamu. La, c'est di début août-nni, début août-nni ar dagini, ad ɛeddin akka waḥed 2 jours ugeffur, après ad yecreq yiṭij, am yiḍelli, par exemple, tura yeḥma lḥal, yeḥma lḥal. Voilà. Mais ass-agi d ageffur, ṣṣbeḥ. Ass-agi d ageffur, ass-agi d ageffur, ass-agi d ageffur. Eh ben. Deg wasmi lliɣ dagi di Fransa, mois d'août leɛmer, leɛmer, xas ad ɛeddin akka wussan, yiwwas, yumayen, après, à l'orage, d ageffur, ad d-teɣli tasmuḍi, toujours, mois d'août, c'est comme ça. Dagi, mois d'août, dagi cwiya, tesɛa juillet, tesɛa cwiya la fin juin-nni merra, yakk juillet, ça va ciṭuḥ. Yella lḥamu deg-s. Mais après, xas, déjà seg dinna, mmuteɣ d ṣṣalḥ, dinna di Paris. Oui. Walaɣ yiwen, netta yersa tijikiṭ, tijikiṭ, mmi-s yessers-as-d tilibuḍa. Yessaweḍ direct mois de janvier. Voilà. Mi tura amek kunwi tcetkayem ɣef ugeffur, nekni ncetkay ɣef lḥamu, amek ara nexdem? Nekkini ḥemmleɣ akka, ḥemmleɣ, nekkini de préférence asemmiḍ-agi ageffur, wala aẓar-ines. Voilà. Tamurt, di tmurt, yeɛni, franchement, am akken akka vraiment, c'est voilà, c'est octobre, tout ça, mois d'octobre, novembre, mais deg unebdu, franchement, ur tt-supportiɣ ara ẓer. C'est difficile, même tikli deg unebdu ṣɛeb. Ṣɛeb bac ad tdiplasiḍ deg umkan ar wayeḍ, neɣ vraiment, vraiment, c'est un problème. Ṣṣbeḥ merra ilaq ad tekkreḍ zik. Lweqt-nni fi tettenkareḍ akka keččini, tabeɛ, lweqt-nni ǧuɣ, ṣṣbeḥ neɣ 5, neɣ arma d 9, ilaq ad tennejmaɛeḍ. Ulac tmesxir. Après, daɣ tesɛiḍ ad teffɣeḍ, azizbu, azizbu, 5 f sawen, 6 f sawen, daɣ tzemreḍ ad teffɣeḍ akka la ville, mac tzemreḍ ad telḥuḍ, tzemreḍ ad telḥuḍ di la ville. Parce que dinna, dinna, Tizi Wezzu, ad yerbi yid-wen. Dinna, dinna ẓɣal, franchement. Nekk ḥemmleɣ ad lḥuɣ ṣṣbeḥ. Ṣṣbeḥ, mbeɛd lefjer d asawen, tebdu kan tettali-d tafat, leḥḥuɣ ur yeqwa ara lɣaci deg ubrid, semmeḍ lḥal kra, donc ad lḥuɣ ad d-taweḍ 8, ad nnejmaɛeɣ s axxam. Umbeɛd dayen, ad kumneɣ deg uxxam, ulac tuffɣa. Hada amek. Oui, wellah ara nebdu akk dagi i t-nesɛedda. Ruḥeɣ en 2022-nni, mois de juillet, la fin juillet, mi d la fin. Wallah lɛaḍim, waqila 15 jours, dayen, décidé ad d-uɣaleɣ. Ah, dayen, après, c'est difficile, oui. Après, ulac tanaḍt akk lebḥer, ad teɛyuḍ. La, da truḥ, truḥ yiwet teswiɛt akken, ma tella ta, Yella dinna cwiya, tella cwiya tasmuḍi dinna, sinon après ad tettɣimiḍ deg uxxam. Ad tekkreḍ ṣṣbeḥ zik, ad truḥeḍ, ad teffɣeḍ à la ville, ar Iɛeẓẓugen, ad truḥeḍ ar Lbaqla, neɣ ar Tizi Uzzu. Sinon, ad d-tuɣaleḍ s axxam. Ad nuɣal ar la JSK. D acu i tettwaliḍ la JSK aseggas-akini? Tettabaɛeḍ kra neɣ xaṭi? Ttabaɛeɣ, toujours. Obligé ad tettabaɛeḍ ddabex. JSK, ulac win akken ur tt-nettabaɛ ara. Nniɣ-as kan. JSK. Cma yeɛḍam neɣ d ayen. Lɛid neɣ le recrutement-agi yeɛǧeb-iyi, franchement yeɛǧeb-iyi, parce que déjà, wid yellan en place, c'est des connaisseurs, ad d-temmḍeḍ staff-nni, neɣ ad d-temmḍeḍ medden, neɣ Dudan, c'est des lɛibad i yellan di lfoot, yettsemma, ur ten-nif ara nekkni quand même, xaṭer wid llan akka kan les supporters i yeqqaren ilaq ad iruḥ wihin, ilaq ad iruḥ wagi, les grands joueurs. Oui. Mais c'est les grands joueurs i yellan, ad lɛben le championnat algérien. Oui. Mais les grands joueurs, les grands joueurs. Oui. Donc, c'est des joueurs, quoi. Ilindi déjà, c'est une équipe faible. Une équipe faible, Mouloudia, oui. Champion, on fait aller-retour. Aller-retour, xmas match nul, xmas match nul, yeɛni. Ça veut dire, zad le football, Mohamed, le football di Lezzayer, yezmer ad yukan JSK ad terbeḥ, terra match-agi imezwura, ad telɛeb championnat, inu ad tawi. Le football, c'est comme ça, Lezzayer. Ad texṣereḍ deux matchs, ad tleɛbeḍ ɣef uɣelluy, ad trebḥeḍ deux matchs, ad tleɛbeḍ championnat. Donc, nesɛa asirem, nesɛa asirem avec l'entraîneur-agi, c'est un bon entraîneur. Nesɛa des joueurs, nesɛa des joueurs lhan, des joueurs, d'ailleurs, yewwi-ten-id l'entraîneur-nni d-yewwin, axaṭer yessen-iten, l'entraîneur-nni d-yewwin déjà di l'Afrique. Ça veut dire, mačči d ltest nexdem, neɣ c'est des joueurs normalement confirmés. Par rapport à, kicebbi Rebbi, ad nlɛeb champion, ad nlɛeb titre, ad nlɛeb titre aseggas-agi, parce que ad ak-yeqqaren la première année, JSK mačči la première année, JSK d taqdimt i les titres. Atan ujewwar, winat Madani, Mohamed Amin Madani, défenseur central. Convoqué-t-id à l'équipe nationale A. Donc c'est un bon joueur. C'est un bon joueur, d'ailleurs, que je futur. Amek? Futur. Ur k-in-sliɣ ara mliḥ. Nniɣ-ak-id, axraj-nni d le futur Medden Ḥakim. Oui, oui. Oui. Yettcabi ɣur-s, ma yelɛeb, la vitesse-ines, amek i yelɛeb, ad s-tiniḍ Ḥakim Medden. Asmi yelɛeb Ḥakim Medden à la JSK. C'est un très bon joueur, inchallah, inchallah, kan, inchallah, xedmen kra. Xedmen lḥaǧa, en plus, avec le nouveau stade, yeɛni, stade ajdid. Ad nɛawen, parce que zik, anda nextar, anda nextar, nextar le 1er novembre. Ad nruḥ l'équipe xas faible, la défense, ad awen match nul, neɣ nexḍa, le but ad rebḥen. Mais par contre, le stade dinna, d uḍar, dinna, ur tezmireḍ ad teffreḍ deffir lḥiḍ. Dinna, déjà teffɣeḍ, neɣ ad k-markin, axaṭer ur tezmireḍ ad tleɛbeḍ en bloc. Yettban l'équipe n Tizi Uzzu, ur tezmireḍ ad tleɛbeḍ en bloc, soit ad taṭakiḍ, neɣ ad texṣer. De toute façon, JSK, ma tella bien, yeɛni, bien en forme, dayen, ttemsefhamen gar-asen, ulac l'équipe i izemren ad ten-terbeḥ i Tizi Uzzu. Inchallah, ad d-uɣalen les supporters diɣen, l'équipe, ad d-uɣalen les supporters, absolument, supporters, ad ɛawnen, ad ttixren akk wayen akken xedmen zik, ilaq ad d-ruḥen ad supportin. Ttruḥun ara ad ttneɛɛilen, ad sdécouragin les joueurs, parce que un joueur, ma tneɛleḍ, dayen, tneɛleḍ moralement. Bien sûr. Ur ilaq ara. Ilaq Bien sûr, ilaq, un vrai supporter, je pense pas ad iruḥ bac ad k-iniɣ, wala ilindi, ilindi quoi, mazal lmatch, ad commencer ad nettili kif, match après. Ur zmiren ara, nettagad, nettagad les joueurs. Oui. Nettagad, win yeṭṭfen abalu, nezmer ad d-naɣ wid yettibittin ad ṭṭfen abalu bac ad nettili. Oui. Donc, ilaq widak ad ḥebsen. Lestad ajdid, ncallah ad tili la sécurité di ɛdakit. Oui. Neḍmeɛ, parce que lestad-ina c'est un bijou, nebɣa akk lestad-ina ad yeqqim akken ilaq. Safi, am aggur n lɛid. Safi 22 ans-agi, lestad-ina, ilaq lestad-ina toujours akken. Ncallah, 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 diɣ a Muḥend, JSK ixemmem l'ouverture n lestad-ina. Ttmenniɣ nekkini JSK ad txedmem l'ouverture, mais ouais, c'est un match amical. Ttmenniɣ ad txedmem l'ouverture n lestad-ina, avec les fêtes, avec les... D'inviter les anciens joueurs, je sais pas, les anciens joueurs, soit il est revenu des championnats algériens, les anciens joueurs et tout ça. Ad xedmen un match de fête pour l'ouverture du stade. Oui. Après, il va تلعب avec plaisir, les équipes n Lezzayer, la Coupe d'Afrique, ad truḥ ad telɛeb di stade Tizi Ouzou, même les supporters JSK zemren ad kecmen, ad ten-ɛawnen, am akken ad ttɛawanen ad nlɛeb di Lezzayer, ad kecmen ad ten-ɛawnen, ad supporten le club-nni. Mais j'espère JSK ad texdem un match de stade-nni. Ncallah, ad nawi le titre, parce que dayen, franchement, neɛya di le podium-nni, neɛya. Absolument. Di lxuf. JSK, nekkini, demande JSK, cfiɣ-d cinq Coupes d'Afrique. Absolument. Ncallah. Après, llan les jeunes, ça y est, tura, ad d-demdeɣ les jeunes-agi yesɛan 20 ans, 22 ans, ur d-cfin ara belli JSK tewwi le titre, à part la coupe de Ligue en 2021. Sinon, après championnat, ulac ur ad testeqsiḍ akini JSK, à part di le papier, mais akka kini ur d-cfiɣ ara belli lferḥ, le titre, ncallah ad d-tuɣal. Ncallah. Ncallah, ciṭuḥ, ciṭuḥ ad d-tuɣal. Voilà. C'est ce qu'on... Ad d-tuɣal, ad d-tuɣal. Dagi sɛiɣ asirem mliḥ, parce que tamezwarut, nesɛa les dirigeants bien, nesɛa les joueurs diɣ lhan, ad yelha, donc ulac d acu meḥsub ad d-nini diri, ulac. Ulac deg wacu ad naf lḥaǧa akken ur nettawi ara le titre. Donc, le titre aseggas-agi ma yebɣa Rebbi, la JSK. Soit championnat, neɣ deuxième place, neɣ la Coupe d'Algérie, ad tili pour la JSK. U tanemmirt. Ipas walaɣ-k txedmeḍ live di TikTok waqila. Lakin même message. Ɣef wacu? Hein? Lakin walaɣ-k txedmeḍ un live TikTok. Déjà. Oui, oui. Absolument. Ceggeɛ-ak même message, c'est bien. Mais txedmeḍ kan akka rapide, rapidement kan. Ufa. Nxeddem-d akkagi, bon, à chaque fois qu'il y a un sujet, neɣ nxeddem-d, on essaie de suivre un petit peu, hein. Allez. Bien sûr, bien sûr. Ddeɛwa-agi-nni aṭas, aṭas i yellan i live, kul yiwen acu i d-yettawi, ɣef JSK, wakka, wakka, donc, ça va, je pense que c'est vrai, franchement, c'est lḥaṭ akk di lecɣal-agi. Tira dagi-nni, ad txedmeḍ, semḥ akken qqaren, ad txedmeḍ tameddit, après, cwiya kis-nni teswaya, tella taswaya di live-agi-nni, ad d-tas di Ṛebbi, azekka-nni. Lɛak tikwal ad d-iniɣ ṣṣeḥ, des fois, keččini ma txedmeḍ des émissions, ça sera portable, am radio, txedmeḍ Bluetooth à le poste, ad neɛreḍ, ad selleɣ, am akken la radio. Oui. Ça fait plaisir. Absolument. Tanemmirt, merci. Tanemmirt, a Muḥend, merci beaucoup, Ali. Lḥemdullah, mi telliḍ bxir. Hadi hiya. Ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Ncallah, tanemmirt, bon courage, keččini, bon, Bon courage à la JSK, inchallah, ad d-tuɣal. Merci, tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt i Ɛli, yella n Normandie, un ami de l'émission, ad s-iniɣ tanemmirt-ik, imi d-ikkaḍ yid-neɣ, akkagi, voilà, aql-aɣ dima srid, ẓriɣ ma yella wi yebɣa ad d-yessiwel nniḍen, aql-aɣ dakini, ttwaliɣ dihina di talwit, azul, ah, d Ɛli wihina. Tarif GDS, salut Dda Muḥ, azul a Tarif, Karim Dazadiani, azul a Ɛemmi Muḥ. Le micro est ouvert aujourd'hui, il est ouvert. Ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, asawaḍ ɣur-k, siwel-d s ttawil n Viber. S'il vous plaît, s ttawil n Viber, axaṭer s ttawil, une ligne ordinaire akka, téléphone, ça me pose problème. Siwel-d s ttawil n Viber, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, ur ttɛeṭṭil ara diɣenni, axaṭer aql-aɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ, qrib ad nessali leqdic-nneɣ. Nettkemmil kan daymen ayen yeɛnan la JSK, ar tura mazal ur ẓriɣ ara ad waliɣ une dernière fois ma yella ssufɣen-d anwi d-yekkan, ad ten-id, anwi d-yekkan i lmatch akini. Ah, yeffeɣ-d yiwen usali. Voilà, c'est protocolaire. Le consul général d'Algérie à Istanbul, Monsieur Mohamed Merraimi, a rendu visite à la JSK. Ansi ad t-id-nuqem, ad t-id-nesɛeddi, bien sûr, ad nwali le message akini, quand même, voilà. Voilà. Voilà, donc, le consul général d'Algérie à Istanbul. Voilà, le consul général d'Algérie à Istanbul, Monsieur Mohamed Merraimi, a rendu visite cet après-midi à l'équipe en marge du match amical face au Gaziantep FK. La JSK, par le biais de son directeur général, Monsieur Hakim Medden, a convié le consul général à un dîner avec l'équipe avant de l'honorer au cours d'une chaleureuse cérémonie. Ad nwali kra n ttṣawer, la rencontre akini. Zeɛma nezmer ad tent-id-nessali akkagi. Voilà, ad kan qeɛdeɣ, ad qeɛdeɣ, voilà. Ata le consul général, donc, i d-yerzan la JSK, ar dihina. Atan Hakim Medden à côté. Voilà. Voilà, wagi le consul général, donc, voilà, yerza-d la JSK, imi turar dihina. C'est une bonne chose, les diplomates-nneɣ, imi ara d-ruḥen, ad ẓren ama d les joueurs, ama d les techniciens, bien sûr. Voilà, yehder les joueurs, iqeṣṣer yid-sen dihina. Voilà, c'est protocolaire, bien sûr. C'est un jeune diplomate. C'est un jeune diplomate. Donc, voilà. Tikini d, donc, c'est monsieur Mohamed Merraimi. Il est consul général d'Algérie à Istanbul, i d-yerzan ɣer la JSK. Dɣa, ɣef wayakini, ad nawi awal diɣenni ɣef tameddit-akini, tessufeɣ-d la JSK une photo ɣef, surfet-iyi, ad d-ssaliɣ, mačči d takini, ad d-ssufɣeɣ, non, non. Ah, wakini. La photo-yakini, le DG de la JSK, Hakim Medden, et le président du Gaziantep, monsieur Memik Yilmaz, se sont convivialement et symboliquement échangé les maillots et écharpes de leur club respectif. Voilà, ça fait plaisir, bien sûr. Imi ara nwali ttṣawer akka am tikkini. Voilà, donc, d aya kan ara wen-d-iniɣ, ad d-uɣaleɣ awal ɣef annar Ḥusin Ayt Ḥmed. Annar Ḥusin Ayt Ḥmed, iḍelli terza-d une commission, la Ligue de football professionnel, bac akkenni ad twali annar akkenni, d wayen i d-tettwalim d akkenni. Donc, rzan-d ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, bac en vue ad as-fken l'homologation, u ad turar la JSK deg-s. Voilà, d aya kan i d-nḥawec i wass-akini. Mazal nesqeɛɛid cwiya leqdic-nneɣ, ciṭuḥ ciṭuḥ. Bien sûr, on va l'améliorer encore plus. Nettqellib akka l'équipement, ad t-id-nbeddel, u ad naméliorer leqdic-nneɣ ar zdat, ma tebɣam ad